Ihi, di tazwara, ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ, imi le collectif d'associations n At Yeɛla tessaweḍ ass-agi umenzu n yennayer, akken ad tessemlil tlata tɣiwanin, la daïra n Beclul, Ɛǧiba, Beclul akked Leṣnam. Ad asen-iniɣ tanemmirt akk i wigad i iɛettben, i yuzzlen i wakken ad d-naweḍ ass-agi ad nemlil ɣer yiwen n umḍiq, ad d-mlilent tlata tɣiwanin akken d-nniɣ, lɛerc n At Yeɛla ad d-yemlil ɣer yiwen n umḍiq, wagi d lḥaǧa tameqqrant. Diɣen, bla ma ttuɣ wigad akk i d-ifkan afus n tallelt i wakken ad d-yili usfuggel n yennayer dagi di Leṣnam, bla ma nettu tazeqqa n tmeɣriwin n Dda Ɛebḍella Ilyan, ula d nihni ad as-nini tanemmirt tameqqrant, wa nerr l'hommage akk i wigad i d-yusan neɣ wigad iɛettben irkelli, i wakken ad nesfuggel yennayer dagi di Leṣnam, bac ad awen-yili di lbal. D tagi tafaska tamezwarut ara d-yeḍrun dagi di Leṣnam, tafaska tis snat ɣer qabel di lehna ad tili di Beclul, tafaska tis tlata ɣer Wabel ad tili di Ɛjiba, wa ad teqqim ad tettdewwir akkagi di tlata tɣiwanin-agi. Ihi nekkini ad awen-d-iniɣ aseggas ameggaz irkelli, akken ma tellam dagi, ncallah d aseggas ara d-yettezzin fell-aneɣ s lxir, ncallah. Wa ad reḥbeɣ s wigad, s inebgawen-nneɣ lḥerma i d-yusan ɣer dagi, mebla ma ttuɣ wigad i ixedmen timzikent i d-yusan si myal tamnaḍt n tmurt. Tanemmirt-nwen. Tura ad siwleɣ i iselwayen n tɣiwanin-agi n tlata, Ḥembuc Hatta dagi, Karim Xeddis akked Ɛmuc Ɛebdelqader ad d-ɛeddin ɣer dagi ɣur-neɣ i wakken ad fken awal, ad fetḥen s wudem unṣib tafaska-agi. Bah, pour une deuxième fois, mreḥba yes-wen, ad awen-ibarek Rebbi, mi d-tusam akk akka, tcebḥem-aneɣ. Ass-agi, nous avons l'honneur en tant que président d'APC Leṣnam, de lancer la première édition du festival n At Yeɛla. Nous avons cet honneur et comme je tiens à remercier wid d-iruḥen, je tiens à remercier tous les gens qui ont participé, le collectif des associations i ixedmen, iɛettben, et ils ont fait quelque chose d'extraordinaire. Je tiens à le préciser, à le souligner, et comme nous avons aussi à souligner que cette édition reviendra annuellement en se déplaçant d'une commune à une autre. Et ce festival sera toujours ouvert à tous les gens, à tous les artistes, à tous les gens qui ramènent un plus pour la culture locale. Je vous remercie. C'est une fête pour nous. Aseggas ameggaz, ad awen-ibarek Rebbi, et merci, et merci, et merci. Ad nɛeddi ɣer yiwet la bibliothèque, nekk ad as-semmiɣ la bibliothèque n At Yeɛla. Xeddusi Muḥemmed, ad aɣ-d-ifk yiwen n wudem n At Yeɛla. Mreḥba yes-k, lɛeslama-k. Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, lɛeslama yes-wen akk wid d-yusan ɣer dagi. Xeṭra tamezwarut ad nexdem lfestival-agi di tama n At Yeɛla. Ass-agi, awal amezwaru, ad nehḍer ɣef At Yeɛla, ɣas kunwi la majorité d At Yeɛla, tessnem At Yeɛla, ad nefk cwiya n teqrir, bac ur nessin ara akal n At Yeɛla, ad yissin At Yeɛla cwiya, ad nefk une partie géographique n At Yeɛla. At Yeɛla d yiwen n lɛerc ass-agi i yesɛan ḥawali 40 000 n ssukkan i iferqen ɣef tlata tɣiwanin, ur nesɛa kra n At Yeɛla di lǧiha n tɣiwant n Ḥiẓer akked tɣiwant n Wad Lberdi. Leɛrac-agi n At Yeɛla ass-agi tesɛa tlata tɣiwanin, taɣiwant n Leṣnam, taɣiwant n Beclul akked Ɛǧiba. Lɛibad bac ad issinen, si lǧiha n ccerq n Ɛǧiba nesɛa taɣiwant n Ḥnif, taɣiwant n Mceddala, taɣiwant n Ṣeḥriǧ. Si lǧiha n le nord nesɛa lwilaya n Tizi Wezzu, si lǧiha n lɣerb n tɣiwant n Leṣnam nesɛa Ḥiẓer, Tubiret, u nesɛa Wad Lberdi. Akken nesɛa si lǧiha le sud n Leṣnam nesɛa At Leqṣer, le sud n Beclul nesɛa Ayt Racid. Tigi i d tiɣiwanin n At Yeɛla. Tlata tɣiwanin-agi hata, Umbeɛd mi yellant d 1851 seddaw lḥukuma taɛeskarit n ddula n Fransa, llan di lberǧ n At Menṣur. Ɛacen akkenni di lberǧ n At Menṣur seddaw lḥukuma taɛeskarit armi 1881. Ddula n Fransa i ixedmen leḥsab belli lberǧ n At Menṣur, mi iɛedda ṭṭawra, meqqar nnfaq n 71, lɛesker n Fransa llan ad mmten si cyaḍ mi ten-sserklen imjuhad yellan di lweqt-nni. Lmes'ulin n ddula n Fransa xemmen belli ad teǧǧ lberǧ n At Menṣur i wakken ad d-tuɣal ɣer Siɣil Bumlilen i yellan ass-a d Mceddala. Di lweqt-nni, 1881, ddula n Fransa tefka-d belli ad ikkes lḥukuma aɛeskari, texdem-d lbaladiyat, les communes mixtes, u t-appliquer le code de l'indigénat fi Lǧazayriyen. S wannect-nni, yuɣal-d lbaladi, xedmen-d lbaladiya tamezwarut deg Iɣil Bumlilen, u teqqim la ssawalen Bni Menṣur, armi 1925 i fkan isem n le docteur Maillot, yuɣal di lweqt-nni Mceddala la s-qqaren Maillot. Neqqim akkenni armi d aseggas 1957, tkewwen-d lbalad tɣiwant n Leṣnam akked tɣiwant n Ɛǧiba. Snat tɣiwanin-agi i iferqen lɛerc n At Yeɛla. Taɣiwant n Leṣnam, tɣiwant n Ɛǧiba, qqiment si 1957 armi 62. 1964, umbeɛd listiqlal, lqewwat n tɣiwanin yellan di tmurt n Lezzayer, lḥukuma tessenqes tiɣiwanin bac ad tesseshel lmes'uliya. Dɣa snat tɣiwanin-nni uɣalent d yiwet, 1964, nuɣal kan d taɣiwant n Beclul. Neqqim akkenni armi d 84, ay semḥem, qbel 57 nella département d'Alger. Si 57 nuɣal département de Tizi Ouzou, 1984 nuɣal d lwilaya n Tubiret. 1984, tɛawed tkewwen-d tɣiwant n Leṣnam akked tɣiwant n Ɛǧiba, At Yeɛla sɛan tlata tɣiwanin. Tura nuɣal tlata tɣiwanin-agi, bac win ur nessin ara amezruy. Isem n Leṣnam, di lweqt ideg yella wakal n At Yeɛla yexla, ulac, ur yettwazdeɣ ara. D acu yellan? La yettban di tmurt-agi-nneɣ n At Yeɛla, la ttbanent tacciwin n Mlawa, la yettban wasif n la Soummam, lɛibad yettɛeddin dagi, tella tala di Leṣnam, la ḥebbsen dagi, la sessen. Bac ad repérin akal n At Yeɛla, la seule chose, d tacciwin n Mlawa, qqaren-as s taɛrabt Sinan. Mi ara d-awḍen ɣer dagi, tala metwal Sinan, qqaren-as Ɛin El Asnam. Qqaren-as El Asnam, s wannect-agi d-ifruri yisem n Leṣnam. Ma d isem n Beclul, ɛla ḥsab lɛibad, d isem n la famille Beclawi, d akal n la famille Beclawi i yellan dinna, d acu Aṛumi la yettaru ɛla ḥsab llehǧa-is i t-iṛanǧin. Am kalimat Lǧazayer, Fransa tekteb Alger, la tekteb ɛla ḥsab llehǧa i inusben ɣer lluɣa taṛumit. Ma d isem n Ɛǧiba, Ɛǧiba d yiwet n taddart yellan qbel ad tekcem Fransa ɣer dagi, tella deg umḍiq sennig tawriwin, wanga i s-xedmen le point géodésique n Fransa, 1233 mètres d'altitude. Di lweqt kra n ssukkan n At Yeɛla i izedɣen dinna, dewren-as-d ṣṣur imi qwan ibandiyen, qwan imxenzen, dewren-as-d ṣṣur, di lweqt-nni la bennun leṣwar, mačči s wakal, mačči s ssima, aẓru, aẓru n leblaḍ, wa sfir wa, bac lɛibad i iɛerḍen bac ad kecmen ad d-akren ur ssawḍen ara. Qqaren-as amḍiq-agi d leɛǧeb, s wannect-agi i d-iffeɣ yisem n Ɛǧiba, ɛla ǧal di lweqt-nni, lɛibad la ttbeffẓen iles, lɛibad teqwa tibandit, ur iwḍen ara ad akren taddart n Ɛǧiba. Akkagi i d-ffɣen tlata yismawen n Ɛǧiba. Tura nuɣal ɣer At Yeɛla. At Yeɛla d lufeq n sebɛa tuddar. Taddart tameqqrant, taddart n At Čeɛčeɛ. Taddart tis snat, taddart n At Mɛemmer. Taddart n At Yeḥya. Taddart n At Ɛǧiba. Taddart n At Uɛembub. Taddart n At Bubker. Taddart n At Mendil. D tigi i sebɛa tuddar n At Yeɛla i d lufeq n lɛerc n At Yeɛla. Tura, ad nuɣal cwiya s amezruy n lɛerc n lǧiha n wakal n At Yeɛla. Di lweqt aqdim, Akal n At Yeɛla di lweqt n Ṛuman iɛedda-d ubrid i d-ittawin si Saldae Béjaïa ɣer Auzia, Sur Lɣezlan, iɛedda-d deg wakal n At Yeɛla, wanga yella umḍiq i yettwabnan di lweqt n Ṛuman, Vasagada di Ɛǧiba. Tamurt-agi tella tettwaxdem d tamurt n tfellaḥt di lweqt n Ṛuman. Ozius Numidium d Tubiret, Vasagada El Aǧiba, akken d-iɛedda ubrid, amḍiq-agi akk yettwaxdem d tamurt n lxir, d tamurt n nneɛma, i mazal later u barrage ṛṛuman, dagi kan si lǧiha n lɣerb n Leṣnam. Ur tettu ara, di lweqt-nni, tamurt-agi akk n At Yeɛla akk tettwaxdem. Ur tettu ara tagrawla i yexdem Takfarinas di lǧiha n Sur Lɣezlan, tamurt-nneɣ n dagi, lǧiha n Vasagada, di lweqt-nni, lǧiha akk n tmurt n At Yeɛla, tzemreḍ ad d-tiniḍ alamma d At Menṣur, alamma d Tubiret, la s-qqaren la région de Vasagada, di lweqt n Ṛuman. Takfarinas yexdem yiwen imenɣi, aṭas n tyitiwin i yessersa deg lǧiha n Sur Lɣezlan. 16 umbeɛd Ɛisa, mundu 8 snin n lḥerb ḍedd listiɛmar n Ṛuman. Umbeɛd ikker-d Fraksen. Fraksen d yiwen n wergaz, tani i yufḥen, yenɣa-t un général romain di lǧiha n Sur Lɣezlan, armi ula d isem n Lefraksa yentaseb ɣer usawal n Fraksen. Fraksen d yiwen n wergaz i yufḥen Ṛuman, netta i yellan d yiwen n ccaf n kra n lqabilat umi la qqaren les Quinquagentiens. Quinquagentiens, yeɛni xemsa leɛrac. Xemsa leɛrac-agi umi la qqaren Imsisen, umi la qqaren At Frawsen, At Yiraten, armi d xemsa yid-sen. Mala, di lweqt-agi, lɛibad-agi i yufḥen, Takfarinas, Fraksen, ad nernu Firmis, yiwen n wergaz i yennuɣen aṭas. Ɣas txuṣṣ lektiba di lweqt n Ṛuman, di lweqt aqdim, aṭas n leḥwayeǧ ilaq ad ttwaketbent, ur ttwaketbent ara. Ad nmuqel di lǧiha n wasif asemmaḍ, wanda yella Mta Targa Urumi, lmewta n Terga Urumi, walakin txuṣṣ lektiba bac lɛibad ad jebden akk amezruy n tmurt-nneɣ. Di lweqt n Ṛuman, umbeɛd Ṛuman, mi d-kecmen lfutuḥ n Lislam, mi d lfutuḥ n Lislam, Musa ibn Nuṣayr yuẓ ɣer tama n Bǧaya, ikemmel-d ɣer lǧiha-agi, wanga d-ikcem ɣer lǧiha n Vasagada, dɣa les contes qqaren-d belli di lweqt n lfutuḥ n Lislam, Ɛebdellah ben Ǧaɛfer iẓḍem-d ɣer lǧiha-agi n tqaɛet, wanga i yesserɣ lebni-agi yellan n Vasagada, dɣa yetti taṣfiḥt iɛawdiwen bac wid ara t-iḍefren, taṣfiḥt mi ara tt-tbeddleḍ, yettsemma ma yerra ɣer lɣerb, tt-tǧeɛleḍ yerra ɣer ccerq. Tagi tusa-d lfutuḥ n Lislam di tama-agi. Tura nuɣal ɣer lweqt n Lḥemmadiyin, ansi d-frurin At Yeɛla, amezruy-nneɣ d anagi, aẓar-nneɣ d anagi. Di lweqt n Lḥemmadiyin, asmi Lḥemmadiyin akked ddula n Ziriya, d atmaten-nni n Lḥemmadiyin, bnan qelɛet Lyacir, yellan s lqerb n Ɛin Busif. Iwin inezdaɣ n lǧiha n wedrar n Ǧerǧera, lǧiha n Tubiret, iwin-ten bac ad ɛemren lɛaṣima-nsen, yellan dinna, umi la qqaren qelɛet Lyacir. Sinna ur ɛeṭṭlen ara Lḥemmadiyin asmi bnan lqelɛet Bnu Ḥemmad di lǧiha n Msila, iwin sskan n lǧiha-agi-nneɣ si Tubiret armi d Bgayet bac ad ɛemren lɛaṣima-nsen. Asmi iɛedda lweqt, lweqt yettbeddil am terɣaṭ di Bufraḥ, mi d-usan Ihilaliyen, iḥettem lḥal ɣef Naṣer Lḥemmadi i wakken ad d-iffeɣ si lqelɛa, dɣa yusa-d ibna tamdint n Bgayet, imi Naṣer ibn Al-Nas i ddula Lḥemmadiya, ibna tamdint n Bgayet, u isemma-s Naṣiriya ɣef yisem-is netta. Qqimen sskan, ɣas ǧǧan atmaten-is la yettkafaḥen ḍedd Ihilaliyen, walakin 1150, lqelɛa Ibn Ḥemmad, ssawḍen ṭṭfen-tt Ihilaliyen, sskan yellan dinna irkelli, lqabila amaziɣiya ṣṣenhaǧa, iḥettem-iten lḥal, repliyen-d s adrar n Ǧerǧera, akkagi d-frurin At Yeɛla Lgectuli, At Yeɛla n Tzemmuri, neɣ At Kani, lǧiha n At Kani, Taqerbuct, At Ḥemdun, neɣ lǧiha n Yimceddalen, At Yeɛla, frurin si lɛaṣima imaziɣen, lqelɛet Ibn Ḥemmad. Mi d-usan At Yeɛla, rsen-d lǧiha n wedrar. Tamurt-agi n lewḍa n tɣiwant ass-agi n Leṣnam, Beclul, Ɛǧiba, tella d tamurt n lewḍa, At Yeɛla, rsen deg umḍiq n wedrar, seg wasif Ugentur armi d asif Asemmaḍ, si teɣremt armi d asif Asemmaḍ, At Yeɛla ferṭen ɣef tmurt-agi, qqimen ḥawali n tmanya leqrun deg wedrar, rran tiyita akk i ustiɛmar d-ittasen ɣer dagi. Tamurt uzaɣar, qqaren belli adrar azaɣar, win i ten-isɛan deg udrar, ur yettagad deg uzaɣar. Tamurt uzaɣar, la tt-xeddmen kan At Yeɛla, la ttasen ad ttɛezziben ɣer-s d leɛzib, mi d-yusa ustiɛmar, mi d-usan lɛibad iqwan, iḥkem-iten lḥal ad rewlen. Tamurt n At Yeɛla taqdimt d adrar. S wanect-agi, At Yeɛla, mi llan deg udrar, mkul lqewwat i d-yusan, sɛan amḍiq yellan d leḥṣin imu qqaren Tawyalt. Mi ara yeḥtem lḥal ɣef At Yeɛla, ttrepliyen ɣer lǧiha n Tewyalt, amḍiq-agi n Tewyalt, lɛibad ittrepliyen ɣer dinna, ma ur yezmir ara ad k-id-ineɣ s rrṣaṣ, neɣ s la flèche, ad k-id-ineɣ s uẓru, d yiwen leḥṣin ameqqran, adrar n Tewyalt, tzemreḍ ad d-tiniḍ d leḥṣin, d taddart n At Yeɛla. Xaṭer mi ara d-kecmen akk lqewwat iberraniyen i d-issawḍen bac ad hejmen fell-asen, ttrepliyen ɣer Tewyalt-agi, mi ara awḍen ɣer dinna, ur zmiren ara ad kecmen. Akkagi i d-tusa lufeq n At Yeɛla mundu tmanya leqrun. Sina ad nkemmel di lqern wis 13, umbeɛd mi ddewla n Lmuwaḥidin tefreq, teffeɣ-d ddewla n Lḥafṣiyin akked ddewla n At Ɛebdelwahab. Lǧiha si Bgayet armi d Lezzayer tuɣal d amraḥ imenɣi gar snat ddewlat-agi yettnaɣen. Amḍiq-agi si Tubiret armi d Bgayet yella d amraḥ imenɣi. Slama-nwen. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi d-terram tiɣri i usiwel d-illan sɣur ugraw n tdukliwin n At Yeɛla. D agraw i d-ilulen s tegmat, s tdukli d usirem n tikli ɣer zdat. Iswi-nneɣ d ayen ibanen, ad nkemmel abrid d-neǧren lejdud, u ad neḥrez taqbaylit d laṣel. Akken i k-yenna umedyaz, idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is ara neḍfer. Atmaten-iw, ilmend ucebbeḥ n tmeɣra-agi n Yennayer, agraw n tdukliwin n At Yeɛla ihegga-d yiwen n wahil igerrzen aṭas. D ahil ara yeqqimen 3 ayyam. D ahil ideg ara d-naf l'exposition, une pièce théâtrale, tella la chorale, tella une soirée poétique. D ahil ideg ara d-naf aṭas n les conférences, yettma ɣef annect-agi nbazi, i wakken ad nbeddel timuɣliwin, i wakken ad nbeddel tiktiwin n wagar-aneɣ. Ɣef annect-a, ass-agi la conférence tamenzut-agi n leqdic-agi atan n tmeɣra-agi tella-d ass-agi tura. Tella-d tesɛa une deuxième conférence i wazekka, Tamenzut-agi d gma-tneɣ Saɛid Mlikec ara ɣ-tt-id-yinin. La conférence n uzekka ɣef 10 d gma-tneɣ Yexlef Buɛic. Nesɛa une conférence ɣef zzewǧ, anida ara yili yiwen ilemẓi-nneɣ n temnaḍt-nneɣ, d gma-tneɣ Yeḥya Uqasi akked weltma-tneɣ Lila Lḥaǧ Ɛrab. Anida ara d-naf la conférence taneggarut ara d-ilin ass n ssebt ɣef zzewǧ sɣur gma-tneɣ Behlul Ǧamal akked gma-tneɣ Fersawi Ɛebdelnur. Donc, ay atmaten, mebla leɛḍil, tura ad nebdu di la conférence tamenzut ara sɣur gma-tneɣ Belqasem Mlikec. D yiwen, ɣas akken meẓẓi di leɛmer, d acu leqdic d-ifka i umezruy neɣ leqdic d-ifka i yidles amaziɣ d leqdic ameqqran. D yiwen i d-ikkren di leqdic i iqeddcen i teqbaylit. Wagi gma-tneɣ Belqasem d ccix n lǧamiɛa la yesɣar lfelsafa, yiwi-aneɣ-d ass-agi une conférence s le thème la philosophie amazigh dans la fête de Yennayer, les dimensions philosophiques et symboliques. Donc, mebla leɛḍil, ad nefk asawaḍ i gma-tneɣ Belqasem, u ad nessuter seg-wen tameẓẓuɣt u tanemmirt-nwen. Ad nebdu awal-nneɣ s wazul. Azul fell-awen. Ad bduɣ kan s umeslay, akken neqqar s teqbaylit, s wannuz a Rebbi. Tilawin-nneɣ qqarent s wannuz a Rebbi. S wannuz neɣ unzeɣ i Rebbi, meɛna-s lḥemdullah a Rebbi. Iwacu annuz? S wannuz, axaṭer nekk-id yusa-d yiwen wass anida yuɣal yennayer-agi officiel deg tmurt-nneɣ. Yettusemma yessaweḍ umennuɣ imezwura ar yiwet n dderǧa n wayen yebɣa ad yaweḍ. Dagi d amezwaru. S wannuz, axaṭer mazal amennuɣ ɣef tmaziɣt, amennuɣ ɣef tjaddit, mazal-it yettnerni, kkren-d wigad ay ixedmen. Annuz daɣen, aɛṭikum ṣṣaḥa s wannuz, ad anzeɣ ar wigad, annuz i At Yeɛla, i les associations n At Yeɛla i d-ixedmen l'activité-agi, yettkemmilen amennuɣ, wa aɛṭikum ṣṣaḥa imi i d-ɛerḍem, ncallah ad iliɣ wakken i yella lḥal. Yiwet n l'observation kan ɣef gma-tneɣ i k-yennan meqqreɣ, mecṭuḥeɣ deg leɛmer, 40 sna ur ẓriɣ ara ma mecṭuḥeɣ neɣ meqqreɣ, udem-iw ɣef ttbaneɣ-d meẓẓiyeɣ, mi leɛmer-iw 40 sna, nekk ḥsab-iyi Rebbi, wallah, qqaren akken-nni, wallah, i d-tessurur rrisala f lanbiya, 40 sna akk d asawen i t-id-tessurur, nekkini mačči d rrisala i d-wwiɣ. Tura nekcem kan ar usuji-nneɣ, nekkini d ccix n l'université philosophie, mi ara s-iyyiɣ ad d-hedreɣ ilmend akken ara fehmen akk medden, ur d-hedreɣ ara akken icudd lḥal. Alors, la conférence i wass-agi ad d-hedreɣ akken i wen-d-yenna gma-tneɣ, le thème-is, yennayer-agi yesɛa yiwet n tizzumna, axaṭer la philosophie isem-is tizzumna s teqbaylit, tizzumna deg umɣar azemni. Yennayer-agi mačči d ccḍeḥ kan, d tiqendyar n Leqbayel kan, d imeɛcan kan, d ayaziḍ n yennayer kan. Tigad-agi d ayen i d-yettbanen s ufella kan, mačči d lfolklor n yennayer. Yennayer yella wayen yeffren akk deffir tigad-agi. Alors, nekk usiɣ-d ad xedmeɣ la conférence bac ad nexdem la défolklorisation n yennayer. Parce que la folklorisation n yennayer, asmi ad nerr yennayer-agi d lfolklor, asmi ad nettwali kan udem d-yettbanen deg-s, neɣ udem d-yelsa, llebsa kan i d-yelsa, ur nettwali wara win d-yelsan. Win d-yelsan, lmeɛna-s nettdiprisyi-t, nessenqas di lqima-ines. Yennayer-agi yesɛa timuɣliwin, yeqqen ar teqbaylit, ar teqbaylit n uqbayli, neɣ ar tmaziɣt n umaziɣ, ar timmuzɣa. Yeqqen ar tirrugza, taqbaylit-agi tesɛa daxel-is tirrugza, tesɛa kullec. Yesɛa une symbolique. Alors la conférence n wass-agi ad nehder ɣef les dimensions symboliques et philosophiques n yennayer. La conférence-iw, neɣ lhedra ara d-hedreɣ, sɛiɣ yiwen usteqsi bɣiɣ ad d-ǧawbeɣ yid-wen fell-as. Asteqsi-agi, est-ce que yennayer d ayaziḍ kan-nni i teččem izellun akkenni kan deg umenzu n yennayer, neɣ Yennayer-agi d amɛic-nni kan i d-ttaken, neɣ d ccna, neɣ Yennayer yesɛa leḥwayeǧ di tudert-nneɣ. La position ad défendiɣ deg la conférence-iw belli Yennayer c'est le contraire n lfolklore. Yennayer c'est la défolklorisation de la culture amazigh. Yennayer, isma mačči d tifkin n wazal i ccḍeḥ d umɛic, mi deffir umɛic d ccḍeḥ d tqendyar d la poterie, yella ayen yeɛnan tamsalt n umdan d lɛilaqa-ines d le milieu naturel, yella wayen i yesɛan lɛilaqa d umdan d umdan nniḍen, tamtilt-is, yella wayen yesɛan lɛilaqa gar umdan d yiman-is, d l'identité-ines. Yesɛa une symbolique Yennayer. D annect-agi ara défendiɣ. Bac ad défendiɣ annect-agi, l'argument, Yennayer yesɛa les dimensions, yesɛa labɛad, s taɛrabt labɛad, yesɛa les dimensions, neɣ yesɛa, amek i s-qqaren, sani i yessawaḍ, sani i yessawal, historique, politique, social, culturel, yesɛa akk tigad-agi, mačči d lfolklore kan. Mi uqbel ad nekcem ar wannect-agi, tura ad nehder ɣef Yennayer-agi, ad nebdu. Yennayer-agi yesɛa lɛilaqa d tlata leḥwayeǧ. Ansi d-yekka Yennayer? Amek i d-yekka Yennayer? Amek i d-yewweḍ ar ɣur-neɣ, neɣ ttarix n Yennayer? Yennayer-agi yesɛa sin n ttarix. Yesɛa ttarix en tant que de la fête, c'est une fête. Yesɛa ttarix en tant qu'une revendication. Ur d-heddreɣ ara ɣef ttarix-is en tant qu'une revendication parce que atnaya les conférenciers zdat ad wen-d-hedren, mi ad d-hedreɣ ɣef ttarix-is en tant que d tameɣra, neɣ d la tradition, neɣ d tteqlid. Ila d akken d lḥaǧa nxeddem-itt, chaque aseggas xeddmen-tt Imaziɣen. Ttarix n Yennayer-agi, en tant que fête, yesɛa lɛilaqa d tlata leḥwayeǧ. Yesɛa lɛilaqa d lkalendari agraire, leḥsabat n yimɣaren, neɣ yesɛa lɛilaqa d tfellaḥt, leḥsabat n yimɣaren, ussan iberkanen, ussan imellalen, furar, ussan imbuxen, wigad akk d leḥsabat n tfellaḥt. Yennayer yesɛa lɛilaqa d ukalendari agraire. Yennayer yesɛa lɛilaqa d Cacnaq. Mi lɛilaqa n Cacnaq-agi ilaq ad tt-id-nebder. Yennayer yesɛa lɛilaqa daɣen d l'identité. D acu-yaɣ? Tmuzɣa. Tmazɣa akked tmuzɣa. Alhamdulillah, d acu akka d-nṣeḥ i Ncallah, ayen i yerza aqerruy wass-agi, nniɣ-t-id, ma yella lḥaǧa yenfɛen d ajdid, ɛiwdet-tt i wiyaḍ, neɣ ayen i tzemrem ad tṭebbqem, ṭebbqemt-t, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma Saɛid. Tanemmirt-nwen. Donc, ahil n tmeɣra, ay atmaten, mazal yettkemmil, akken i d awen-d-yenna gma-tneɣ Karim di tazwara. Mazal nesɛa yiwet n tceqquft umezgun, taceqquft umezgun igerrzen mliḥ, iɣiman-aneɣ-tt-id watmaten-nneɣ n Semmac, seld-id taddart ufella. Donc, nessaram ad teqqimem yid-neɣ i wakken ad d-tesmuzgtem i tceqquft umezgun-agi, u tanemmirt-nwen. Ḥemmleɣ abernus-nneɣ, zdaxel-is ttafeɣ iman-iw. Fell-i ma t-id-sburreɣ, ad d-yeɣli ɣef tuyat-iw. D acu kan i ttḥulfayeɣ, d acu kan i ttḥulfayeɣ, rriḥa imawlan-iw. I d-nniɣ fell-ak drus, leḥmala-k tekka-d seg wul. Keččini ay abernus, a win i ɣ-d-ǧǧan lejdud. Ur ttakeɣ deg-k afus, ur ttakeɣ deg-k afus, ilaq ad k-nexdem f lmul. I d-nniɣ fell-ak mazal, ur neẓri ilaq ad iẓer. Ay abernus amellal, ɣer ɣur-i ccan-ik meqqer, tezdi-k yelli-s n leḥlal, ay a mmi xdem-as leqrar. Tezdi-k yelli-s n leḥlal, ay a mmi xdem-as leqrar, ay a mmi xdem-as leqrar, ay a mmi xdem-as leqrar. Ay at taddart, usan-d umeqqran n taddart ar tesqamut. Ay at taddart. tkerza-s. Tulli tesnehd asurif. I d-nelḥa, i d-nelḥa, mazal abrid ɣezzif. I d-nelḥa, mazal abrid ɣezzif. Tamacahut n taddart ufella. Yessawel, yessawel umeqqran n taddart ar tseqqamut i wakken ad sqerdcen timsal. Yezzi wawal gar-asen, yekker umeqqran yenna. A mreḥba, mreḥba yes-wen. Qqimet. Ass-a ssawleɣ-awen-d i wakken ad ẓreɣ liḥala n taddart. Ad d-nezwir deg ay afellaḥ. Aniwer tessawḍeḍ? D acu i d-yefka useggas? Imɣan kkren, lxir yella, ad iǧɛel Ṛebbi lbaraka. Yelha, yelha, d ayen i nessaram ula d nekkni. I kečč ay ameksa, aniwer tessawḍeḍ? Amek yella lmal-nni? Lmal yerwa, yefreḥ bab-is, ad iǧɛel Ṛebbi lbaraka. Igerrez, aseggas yessefraḥ, ncallah. Ay akla ilmeẓyen, d acu ken-ixuṣṣen? Axeddim yella, talwat tuɣ taddart, nurza-tt i Ṛebbi. Yelha. Azul fell-awen, ahat ɛeṭṭleɣ fell-awen, surfet-iyi. Ay amdan, anida telliḍ? Iwacu tɛeṭṭleḍ? Ass-agi, sbeɛdeɣ abrid, ǧǧiɣ-d tegnit n yizmawen. Am zik am tura, lehna tuɣ tamnaḍt. Acu kan, nella-d amnayen at Wuras, yenna-d atnaya imdanen d inebgawen fell-asen, i winna d amaynu i tmetti. D lxir kan ay amdan. Yusa-d! Yusa-d! Yusa-d umdan! Ahat mačči d amdan! Ulac-it ula d timucuha ɣ-d-ttawi! Ih, a Maɣu! Timucuha-nneɣ ur ǧǧint kra! D acu kan, d acu kan, walaɣ targit, ad tt-issufeɣ Ṛebbi ɣer lxir. Ay amnay, sekcem-it-id, sreḥbeḍ yes, wa tenẓer d acu-t. Yerbeḥ. Ad tt-issufeɣ Ṛebbi ɣer lxir. Ya mreḥba yes-k. Lɛeslama-k a taddart-nneɣ. Ini-yi-d kan, ansi i d-tekkiḍ? D acu i d isem-ik? D anti d tamurt-ik? Nekkini, ssawalen-iyi Lɛerbi. Kkiɣ-d si tmurt n Wemdan. Kkiɣ-d deg lḥerb. Uḥan-iyi-d ar taddart-nwen, nnan-iyi-d, d at lxir. Ih, d at lxir, ih. Ay amnay, awi-t s axxam inebgawen, tefkeḍ-as amḍiq-is. Yerbeḥ. Ihi ay at taddart, taseqqamut tekfa, yal yiwen ad iruḥ ɣer ccɣel-is. Yerbeḥ. Wagi d arbaɛ qqaren-asen Imeddukal n Tmusni, ruḥen-d si Sellaj, tanemmirt-nsen d tameqqrant. Mazal ahil yettkemmil ay atmaten, ad tṣebber. Ameggaz, ncallah d win ad d-yawin lehna, ncallah ad ḥlun akk imuḍinen anda ma llan, kul yiwen ad yaweḍ ɣer lebɣi-s. Asefru-agi ur t-id-nehdu ɣef teqbaylit. Taqbaylit-agi aṭas, aṭas n yemdanen ar ɣur-s tettwaḥqer. A wi yufan taqbaylit ilaq ad tt-nehder, ilaq ad tt-nesseḥfeḍ i warraw-nneɣ. Ncallah ad yili di lxaṭer-nwen. Yekker, yekker umedyaz yettaru, yewwi-d asefru, iseggem-it-id yenna-yas. Yekker, yekker umedyaz yettaru, yewwi-d asefru, iseggem-it-id yenna-yas. Heddreɣ-as yugi ad yefhem, heddreɣ-as yugi ad yefhem, ziɣ teɛreq-as teqbaylit. Amzun mačči d atmaten, a yemma mmi-m nekkeṛ-it. Ass-agi yuɣal seg-sen, ass-agi yuɣal seg-sen, yettu leɛwayed n tjaddit. Ad k-weṣṣiɣ a mmi ɛzizen, ḥemmel ṭṭef di tnaṣlit, ḥemmel ṭṭef di tnaṣlit. Yekker, yekker umedyaz yettaru, yewwi-d asefru, iseggem-it-id yenna-yas. Teḥzen teqbaylit tettru, seg imeṭṭi jerḥent wallen-is. Win akken i sɛiɣ d gma-inu, ass i d-yuɣalen d aɛdaw-is. S tin nniḍen, s tin nniḍen la ɣ-d-iḥekku, isetḥa s tmeslayt-is. Mennaɣ lmut ad tenfu ɣef win inekkren laṣel-is. Mennaɣ lmut ad tenfu a win inekkren laṣel-is. Yekker, yekker umedyaz yettaru, yewwi-d asefru, iseggem-it-id yenna-yas. Leqbayel n zik kfan, qlil n win i yetteddun s nnif. Muqlet kan i d-yennulfan, acḥal nettun tanaṣlit. A Lwennas, a Lwennas wi k-id-yerran, ad twaliḍ tameḥqranit. Taqbaylit-nni ɣ-d-iṛebban, ɣer ɣur-neɣ teggra-d di rrif. Taqbaylit-nni ɣ-d-iṛebban, ɣer ɣur-neɣ teggra-d di rrif. Yekker, yekker umedyaz yettaru, yewwi-d asefru, iseggem-it-id, yenna-yas. Lezzayer d tamurt umaziɣ, yes-neɣ i yecbeḥ leɛlam. D aqbayli ferḥeɣ mi lliɣ, laxaṭer aẓar-iw d azedgan. Anda ruḥeɣ ar d ad d-iniɣ, d taqbaylit i yi-d-iṛebban. S teqbaylit ad mmesliɣ, ad sen-tt-sḥefḍeɣ di mkul mkan, ad sen-tt-sḥefḍeɣ di mkul mkan, ad sen-tt-sḥefḍeɣ di mkul mkan. Tanemmirt. Asefru wis sin, ad wen-t-id-awiɣ ɣef ugujil. Sliɣ s kra n win yellan d agujil i t-iṣebber Rebbi, i s-isfeḍ Rebbi imeṭṭawen. Akken qqaren Leqbayel neɣ yiwen lemtel, win ur nesɛi baba-s, atan deg urebbi n yemma-s, ma d win ur nesɛi yemma-s, atan deg wudu zzin fell-as. Mennaɣ, mennaɣ wi yesɛan yemma-s, lehwa-s akkin i lebḥer. Mennaɣ wi tt-yargun yiwwas, ad d-truḥ di tnafa nehder. Mennaɣ wi yesɛan yemma-s, lehwa-s akkin i lebḥer. Mennaɣ wi tt-yargun yiwwas, ad d-truḥ di tnafa nehder. Ad ẓreɣ kan amek tga lḥala-s. Ad ẓreɣ kan amek tga lḥala-s. Ayetma lfiraq yewɛer. Mi temmut, mi temmut, mi temmut ur dmiɣ fell-as. Ṣṣeḥḥa di lweqt aɣeddar. Ay akal, ay akal, ay akal ḥader ṣṣifa-s. Ttxil-k xdem-as leqrar, ttxil-k xdem-as leqrar. Lukan tettcawar lmut, ad ruḥeɣ deg umkan-im. Qebleɣ ad yi-tečč tmurt, akken ur ḥeṭṭreɣ i lmut-im. Ma tura lḥal dayen ifut, ma tura lḥal dayen ifut, truḥeḍ ur ṛwiɣ udem-im. Truḥeḍ ur ṛwiɣ udem-im. Cfiɣ yiwen wass n ttlata, mi d-nnan temmut yemma, ḥulfaɣ deg ifadden kkawen. Ya acuɣer lmut akka? Ya acuɣer lmut akka? I tewwiḍ yemma, tekkseḍ-iyi-tt i wallen. Teǧǧa-d amḍiq-is yexla. Teǧǧa-d amḍiq-is yexla. Neǧṛent wallen-iw d tiregwa, smi kem-wwin ad kem-neṭṭlen. Seg imir-nni ur kem-walaɣ ara. Seg imir-nni ur kem-walaɣ ara. Tjerḥeḍ ur terniḍ tasa. Neɣ a yemma ɛzizen. Temmuteḍ, temmuteḍ ur terbiḥeḍ ara. Seg wasmi d-tekkreḍ d lemḥayen. Mazal, mazal ur kem-ttuɣ ara. Deg wul-iw ur temmuteḍ ara. Almi i n-kemmlen ɣur-m. Muḥal, muḥal ad kem-ayseɣ a yemma. Muḥal ad kem-ayseɣ a yemma. Ɣas ass-a yezweǧ baba, ur ttafeɣ yiwet am kemm. Ur ttafeɣ yiwet am kemm. Ur ttafeɣ yiwet am kemm. Tanemmirt. Sslaman-nwen. Azul fell-awen, mselxir fell-awen. Tanemmirt tameqqrant i werbaɛ-agi d-iheggan ahil-agi ilmend n Yennayer. Tarbaɛt-agi d-yusan, d tarbaɛt Imdukal n Tmusni, si taddart n Ssennac. Win d-ileɛben d Amaziɣ. Arwaḥ ay Amaziɣ, arwaḥ. Oh, azul fell-awen. Lɛeslama-nwen, lɛeslama-nneɣ ɣer dagi. Nekk d ameqqran n taddart. Ala. Nekk d Wasim, si Semmac. Ddiɣ-d mɛa lgrup-agi. Nessaram-awen lɛid ameggaz, lɛid imaziɣen, ncallah. Mkul aseggas ad ken-id-yaf bxir wa ɛla xir. Tanemmirt. Win d-ileɛben après Amaziɣ, aqerru n taddart, je crois, nruḥ direct ɣer Lɛerbi. Arwaḥ a Lɛerbi, arwaḥ. Mačči d Lɛerbi. Azul fell-awen. Aseggas akk ameggaz i Yimaziɣen. Mačči d Lɛerbi ay atmaten. D Imaziɣen am kunwi. Ṣaḥitu, nekkini d Buyzri Aymen, si Semmac. Ncallah, nessaram neɛǧeb-iken, d ayen kan zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ar ɣur-s, rwaḥ a Maɣu, rwaḥ. Aya-d a Maɣu. Acku iɛǧeb-awen wagi. Afus a sidi. Azul fell-awen. Ad thedreḍ Lɛerbi neɣ mazal? Thedreḍ. Azul fell-awen, nekkini Belxir Muḥemmed, si taddart n Semmac. Ncallah ad iɛeddi Yennayer d amerbuḥ akk fell-awen. D ayagi sɛeddi-yaɣ, ṣaḥitu. Après Maɣu, ad nruḥ ar wigad umi yetteddu ttɛaya. Aya Massi. Azul, azul fell-awen. Yennayer amerbuḥ, ncallah. Nekkini Belqasem Isan si Semmac. Afus i yijal-agi, 17 ans, 18 ans, c'est l'expérience, il faut les encourager plus, parce que icbiḍ Rebbi d acu ḥwaǧen wigi d encouragement, parce que kunwi tɛerḍem-aneɣ-d, ibarek-awen Rebbi, ma d nekkni nusa-d bla lmezgan. Aya Jugurtha, icbiḍ Rebbi yessefhem-awen-d ayɣer yuɣal Yugurten, Jugurtha. Aya Jugurtha. Azul fell-awen, ncallah aseggas amerbuḥ akk f Imaziɣen, ncallah. Nekkini Jugurtha, xaṭi, d Nassim, si taddart n Semmac. Ncallah aseggas-agi ad yili d amerbuḥ fell-aneɣ, win d-iteddun akter. Ncallah sya ɣer zdat tamaziɣt ad tuɣal tesɛa azal-is meqqer, akken ara nili nekkni s wazal-nneɣ daɣen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Arwaḥ ay ameksa, arwaḥ. Lmal yerwa, yefreḥ bab-is. Azul fell-awen, aseggas ameggaz akk i Leqbayel anda ma llan. D acu ara kent-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Ceɛban Ɛli yid-wen si taddart n Semmac, ṣaḥit. Arwaḥ ay afellaḥ, arwaḥ. يعطيكم الصحة. Arwaḥ ay ilemẓi. Azul fell-awen, Meddur Muḥemmed yid-wen, si Semmac, ttmenniɣ-awen akk aseggas ameggaz i kullec. Amennay, balak ilmeẓyen-agi ur ẓrin ara, amennay d lfaris s tmaziɣt. Nesya au maximum possible amek ara nessexdem tamaziɣt neɣ taqbaylit, ɣas d imeslayen yettwattun, nebɣa ad ten-id-neḥyu ass-agi. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Mennaɣ-awen aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ. Yid-wen amennay. Lqewwa dagi, neɣ ala? Lḥaṣul, Buyzri Yazid, si taddart n Semmac, tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Yeggra-d umeddaḥ akked winna d-yiwin isefra. D ameddaḥ yettaru yessefru. Azul fell-awen. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Awal nniɣ-awen-t-id. Ferḥeɣ mi d-usiɣ ɣer ɣur-wen, s wul iferḥen i lliɣ gar-awen. Nekkini nwen irkelli, mačči n Semmac, tout le monde. Tanemmirt. Bien sûr, tarbaɛt-agi, llan wigad i ibedden deffir-s, ama di tira n tmacahut-agi, parce que tamacahut-agi llan wid i tt-yuran. Win i tt-yuran, Mass Deḥmani Xalef i d-iheddren yid-wen, akked Mass Lɛid Sayed, arwaḥ a Mass Lɛid, arwaḥ. Azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣer dagi ɣur-wen. Nessaram taceqquft-agi i wen-d-newwi teɛǧeb-iken aṭas. U nessaram ad yili leqdic wayeḍ sɣur medden irkelli, mačči ala tarbaɛt n Semmac, surtout ayen yeɛnan laṣel, ur neqqar ara tamaziɣt, ad d-nini laṣel. Yal yiwen ad d-yernu aceqquf s aceqquf, ad nessiweḍ ɣer tqedduḥt i d aɣ-yerẓen, neɣ ɣer terbut i d aɣ-yerẓen, ad ten-nessemlil. Bla ma nettu la réalisation, Mass Yasin Meddur, i ixedmen la réalisation n tceqquft-agi, taceqquft umezgun. Tamacahut n taddart ufella. Tanemmirt-ik a Mass Xalef. Bon, azul fell-awen, akken as-neqqar mkul yennayer aseggas ameggaj, neɣ isem-is aseggas ameggaz. Ncallah yennayer d amerbuḥ, ncallah, yad nexdem di les pièces-agi, surtout akken twalam belli d taqbaylit neɣ nessexdem tamaziɣt, awal iqburen, awal iqdimen i yellan di tmaziɣt, iwakken ad d-nesbeggen azal n tmaziɣt-agi, parce que akken d-neqqar, yenna-t-id gma Smaɛil deg usefru-is, yenna-k ad d-ihder s tmeslayt nniḍen, genre nekkni ma nehder taṛumit, meɛna ad neqqar ccɣel am akken civilisé, neɣ nuɣal nettḥis s teqbaylit-nneɣ ailleurs. Alors que tehder di Facebook ɣer les États-Unis, neɣ ad s-tiniḍ je suis algérien, par exemple, kabyle entre parenthèses, ad k-yini ssneɣ la race-agi. Donc, il faut pas nsetḥi s tmaziɣt-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ar timlilit, ncallah. Akka d-yenna ur nettsetḥi ara s teqbaylit-nneɣ, daɣen ad d-nini nekkni ur nettsetḥi ara s leqdic i d-heggan warrac n Leṣnam, neɣ arrac n At Yeɛla, en général, ad s-nini tanemmirt-nwen, afud igerrzen, ayen teḥwaǧem aql-aɣ yid-wen, si Semmac ɣer Leṣnam, yiwet n temnaḍt irkelli, à la prochaine, ncallah. Merci. U nekkni s yisem, yeɛni, n ugraw n tdukliwin n At Yeɛla, ad s-nini la remise des prix, ncallah, ad tili ass n ssebt. Donc, imi wigad qqimen yid-neɣ alamma d ssebt. Donc, sɛan un titre sɣur tdukli-agi n At Yeɛla, i terbaɛt-agi n Semmac. Ad ssutreɣ seg-wen ay atmaten, i wakken ad teqqimem, ad teṭṭfem imukan-nwen, imi nesɛa yiwen wahil tura igerrez s waṭas, ahat d yiwen wahil qlil di tmurt tazzayrit, ass-agi nessewjed-it-id dagi di Leṣnam. Donc, ad ssutreɣ seg-wen i wakken ad teqqimem. Ahil ara nkemmel tura d win s ara nfak, ncallah, imi d qrib d lawan imensi, d yiwen ilemẓi si tmurt taqbaylit i d-yusan ɣer dagi ɣer Leṣnam, wagi la d-iḥekku timucuha, La nuit des contes i yisem-is. Azul fell-awen. Ass-a, ad wen-d-awiɣ yiwet n tmacahut, parce que nḥemmel merra timucuha. Meɛna yiwen ur yeẓri anwa i d amezwaru iḥekkun timucuha. Niɣ iwac qqaren tamacahut i warrac akked temɣart akked yemɣaren. Ass-a ad wen-d-awiɣ amek i d-lulent tmucuha ɣer ddunit, surtout dayi ɣer tmetti n Leqbayel. Uqbel ad nebda, nebda nxeddem macahu. Aw, waqila ur tecfam ara. Macahu. Waqila tmasim tettuɣal. Macahu. Très bien. Zik-nni, yiwet n taddart seg tuddar n Leqbayel. Uqbel ad ktacfen times, medden i tuɣ tetten aksum akken d azegzaw. Kul yiwen anda d-nteggar iman-is. Almi d yiwen wass, yiwen umɣar n zik-nni yektacef-d times, yewwi-d ɣer taddart. Yewwi-d ɣer taddart, anda mi qqimen, ad ṣṣaden lḥaǧa iɣersiwen, ad sswen ɣer lkanun, ad qqimen i rrif lkanun, kul yiwen d acu ixeddem. Kul yiwen ittasu aman, yiwen ittruḥ ittmuqul itran. Meɛna kul yiwen d acu ixeddem. Deg taddart-nni, yella yiwen uqcic d amecṭuḥ, ur yesɛi ara ṣṣeḥḥa mliḥ. Qqaren-as Mqidec. Kul yiwen d acu d lḥerfa-s, kul yiwen d acu d ṣṣenɛa-s di taddart-nni. Wa d afellaḥ, wa ixeddem afexxar, wayeḍ d aṣeyyaḍ, meɛna aqcic-nni asmi ad d-yekker seg ṣṣbeḥ armi d tameddit, yella yiwet n lǧiha i wakken ad iruḥ yiwet n ttejra, ttejra tameqqrant, ad yili sufella, ad yeqqim rien à faire. Je m'en fous. Wallah, tellement rien à faire, seg ṣṣbeḥ armi d tameddit. Meɛna lḥaǧa ur s-ittruḥ. Kul lḥaǧa iwali-tt. Ɛeddan wussan, ɛeddan iḍwan, meɛna lqima n uqcic-nni Mqidec, mecṭuḥ, ur yesɛi ara aṭas n lqima deg taddart-nni. Yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, imi ileḥḥu, ileḥḥu ɣer ttejra-nni tameqqrant, yili sufella, yeqqim yettɛassa, iḥseb itran, niɣ iḥseb ttjur, niɣ iḥseb iɣersiwen. Yiwen wass, nnan-d llan sin iɣilasen. Sin yizmawen, kul yizem d ameqqran, wayeḍ d amecṭuḥ. Ttnaɣen i wakken anwa ad yawi d leḥkem iɣersiwen di lɣiba-nni. Yeqqim aɣersiwen ameqqran, aɣilas ameqqran, wayeḍ amecṭuḥ, tban amecṭuḥ-nni ay d-iɣleb aɣilas ameqqran. Aɣilas ameqqran yemmut. Iṣubb seg ttejra-nni, iruḥ ɣur iɣilasen-nni yemmuten, iwwi-t seg ṣṣbeḥ armi d tameddit ɣer taddart. Seg lebɛid, yiweṭ i lmumu-nni, qrib ad lmaḥ n imensi, muqlen-d Mqidec yusa-d ɣer taddart anda yella lkanun. Di lebɛid, walan Mqidec, ur yesɛi ara ṣṣeḥḥa, tellement rien à faire seg ṣṣbeḥ armi d tameddit, yewwi-d aɣilas. Ilḥeq-d ɣer taddart, ifka-asen aɣilas-nni. Ferḥen i taddart. Qqimen i wakken ad ččen. Nnas ilaq ad ɣ-d-tinit amek tɣiḍ aɣilas-nni. Mqidec bac ad s-tini sin iɣilasen ttnaɣen. Cwiya, nnas ça va pas. Nnas ilaq ad d-awiɣ lḥaǧa, ad ferḥen at taddart irkelli. Imensi ulɛad yewwa, qqimen di rrif lkanun, tmeḥsisen i Mqidec acu as-yini. Inna-s lliɣ di lɣaba, sufella n ttejra. Di lebɛid, waliɣ aɣilas, yebɣa ad yeḥqer iɣersiwen nniḍen. Inna-s nekki, ṣubbeɣ seg ttejra-nni, aliḥiɣ armi d ayen d lɣaba-nni, wwiɣ-d, brrr, zeɛma saggeɣ aɣilas-nni, yetbeɛ-iyi. Yelḥa, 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 almi ɣur ttejra-nni, inna-s nekki lliɣ sufella, netta d ugessar-nni, yiwen n uyuẓru, i peclax! I uqerru-s, évanoui. Ah, zeɛma. Zeɛma mazal, inna-s, mazal ula ad yemmut, inna-s uɣaleɣ-d, ṣubbeɣ-d, wwiɣ-d aẓru nniḍen, i peclax! Inna-yas yemmut. Ih, inna-s anta teqsiṭ wagi. Imiren, nnan-d imensi yerɣa. C'est pour ça i d-qqaren Leqbayel, tamɛayt deffir imensi. Voilà, c'est pour ça i d-qqaren tamɛayt deffir imensi. Ilaq ad tečč qbel uɛebbuḍ i wakken ad nsel i tmucuha. Azekka-nni, aɣilas-nni, celleḥen-it irkelli, i wakken ad d-uswen. Meɛna lakul-nni xedmen d abendayer i wakken ad xedmen tameɣra. Ihi Mqidec yuɣal d argaz, ad ttzuxxun zik s taddart, ad yuɣal d lḥaǧa yelhan. Win d abendayer qqimen sseḥman-it akken i wakken ad yili ṭṭbel yelhan, aɣilas-nni yewwa, ččin bya, ulac acu ara xedmen. Kul yiwen yettmuqul i gma-s. D acu as-nnan? A Mqidec, awi-yaɣ-d taqsiṭ-nni, amek tenɣiḍ aɣilas-nni. Mqidec, i wakken ad s-yini ruḥeɣ sin iɣersiwen, meɛna d lḥaǧa n lɛali. Ṣṣeḥ ilaq ad s-irnu kra n lḥaǧa i wakken ad yili d lḥaǧa n lɛali, ad tcebbeḥ taqsiṭ-nni. Inna-s, yiwen n ṣṣbeḥ, kkreɣ d rien à faire, ruḥeɣ ɣer ttejra, i tama, ɣadi ufiɣ sin yiɣilasen ttnaɣen, nekki bɣiɣ ad ḥuddeɣ, yetbeɛ-iyi-d, meɛna ruḥeɣ ɣer ttejra, wwiɣ-d yiwen ublaḍ, peclax! Évanoui. Ala bac ad s-tini uɣaleɣ d ablaḍ-nni, inna-s ala. D acu as-iniɣ? Di taddart tella yiwet n tmeṭṭut, tameṭṭut-nni d iɣersiwen i s-iččan mmi-s. Tedda ɛeryan, acebbub-is akka, mi meqqar tesɛa, vraiment, ah. Qqaren parce que c'était pour tout le monde, tellement mmi-s iruḥ, alors, aɣersiw n tufa, ad yili amzun d mmi-s, ad t-tessuṭeṭ, umbeɛd ad t-tečč. Tellement bac akken ad t-teǧǧ dagi, ad tesseḥfeḍ s mmi-s, wakken jamais ad iruḥ. Tlul-d, qqaren-as Teryel, neɣ ɣur-neɣ qqaren-as Tamẓa. Deg Bgayet qqaren-as Tamẓa. Ah, ḥader iman-ik ad truḥeḍ ad k-tečč Tamẓa, ya. Teryel. Inna-as, Teryel izedɣen dinna deg lɣar-nni, iruḥ ɣer ɣur-s. Meɛna Mqidec yesɛa yiwet n ṣṣifa yelhan mliḥ, yesɛa acebbub-is lɛali, yerna d awraɣ d acebḥan. Inna-as, ruḥ ɣer ɣur-s, nniɣ-as a Tamẓa, ilaq ad arwaḥ ad tenɣeḍ aɣilas yebɣa yiwen. Inna-as, bac akken ad d-fkeɣ, ilaq ad tefkeḍ yiwet n lḥaǧa. D acu i la tefkeḍ? Cwiya n ucebbub-ik d acebḥan. C'est pour ça qqaren deg yennayer, aqcic amenzu ad iɛeddi fell-as yennayer, ad s-skupin cwiya acebbub-is, d lbaraka. Ifka-as acebbub-is, Tamẓa-nni truḥ tenɣa aɣilas-nni. Akkenni, taqsiṭ-nni twenneɛ mliḥ, même ṣṣḥab n taddart-nni mi qqimen ɣer rrif lkanun, iɛjeb-asen lḥal. Azekka-nni daɣen, akken i tella teqsiḍt, mkul ass i wakken ad d-awin imensi, ad s-inin i Mqidec, arwaḥ ad ɣ-d-tawiḍ taqsiḍt, amek tenɣiḍ aɣilas-nni. Mqidec mkul ass, mkul tameddit, mkul taṣebḥit, ad s-irnu ciṭuḥ i teqsiḍt-nni, almi d-temɣur taqsiḍt tameqqrant. Meɛna, arrac akked même d imɣaren, d les jeunes, mi ara ad ruḥen s axxam, ɛeggun. Ulac acu ara xedmen, ulac tilivizyu. Qqimen ulac mqidec. D acu as-inin? As-inin i setti-s, parce que d tamɣart, ulac acu ara texdem, tecqa bezzaf. Tilawin timeẓyanin ad kkrent ad xedment tafellaḥt, irgazen ad iruḥen ad xedmen lecɣal nniḍen, meɛna tamɣart teqqim, ulac acu ara texdem. Ad tawi arrac imecṭaḥ, ad sen-tawi yiwet n teqsiṭ. Mkul tamɣart ad tesnulfa taqsiṭ, amek ad teddu yakk tmetti-nni neɣ taddart-nni. Taqsiṭ telḥa seg taddart ɣer tayeḍ, seg udrar ɣer wayeḍ, seg aɣzer ɣer wayeḍ, seg lebḥer ɣer wayeḍ, almi d ayen uɣalen akk medden ḥekkun tiqsiṭin, mkul taqsiṭ anta lǧiha i as-fkan lqima-s, niɣ as-fkan lhiba n taddart-nni, niɣ n umkan-nni anda yellan, ama di Fransa, di Marikan, di Ṣṣeḥra, akk leqwabi. Seg imiren mazal ḥekkun timucuha. Almi telḥeq tmacahut-a ɣer umẓuɣ-iw, nekki ḥkiɣ-awen-tt-id ar kunwi, kunwi daɣen ma tuɣalem s axxam, kul yiwen ad t-yeḥku i wayeḍ, i wakken ad teddu temɛayt-agi, ad teḥku akk leǧyal nniḍen. Tamacahut lwad lwad, ḥkiɣ-at-id i warrac, tulawin, irgazen, imecṭaḥ. Azul fell-awen, yennayer ameggaz, lɛeslama-nwen akk, tanemmirt imi d aɣ-d-tɛawnem, tanemmirt. Asurfet-iyi ur zmireɣ ara kini ad rgeɣ s aqerruy-iw, ad d-ɣreɣ wagi qbel, mbeɛd ad d-ɣreɣ. Tameɣra ɣ-d-yessemlalen d asmekti ɣef asmi akken Cacnaq ihudd akk Ferɛun. Yennayer d amulli-s yessden, senden fell-as wagguren, d aseggas ara d-bennun. Arrac wwḍen d ilmeẓyen, glan-d amezruy-nsen, ẓran ass-a anga leḥḥun, ma d win ittgen uguren, am tyaziḍt ay izedlen ɣef uɛebbuḍ ay gan aḥḍun, axxam, pardon, axawi-d d tutlayt-nsen, s lmelḥ ufus ay ddren, d ddel kan ideg yettɛummun, laṣel-nsen inker-iten, win bɣan ur t-ttawḍen, yif-iten lmal aɛeggun. Tanemmirt. Wagi yebɣa-t Dda Ḥamid, ǧǧet-iyi akal. Ǧǧet-iyi akal. Tiwim adabu d wawal, seg imi-nwen d yir lfal, i wen-islan, ala s aylal. Deg yiḍ i wen-d-ittlawal, ma d nekk ur ken-ttamneɣ. Ǧǧet-iyi akal. Tiwim tagduda d wuzzal, teswam idammen n tuǧǧal, ǧǧlent, mmuten izumal. Yak teddrem a yir actal, ay yeɣlin kan d at yiseɣ. Ǧǧet-iyi akal. Akken ibɣu issers lḥal, ad d-naki ad yali uzal. Mi tiweḍ s ajmal tektal, d nekk i d bab n wakal. Leɛqud, leɛqud ur ad-ssetfileɣ, ffɣet-iyi seg wakal. Tanemmirt. Azul merra fell-awen. Ad awen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Akka d-iḥka Naṣer, isem-is, d acu nekkini s wudem nniḍen. Ihi, yella uɣulas, uccen, izirdi. Tlata iɣersiwen-agi, yiwen wass ruḥen ad ṣeggden, ad ṭṭfen tlata iɣersiwen nniḍen, ad ṭṭfen taɣzalt, aru akked inisi. Teẓram ɛezrayen n lɣaba, ini-as iyyaw ɣer dagi. Aɣulas, ini-as iyyaw ɣer dagi. Amek ara nferq ṣṣyada-agi? Uccen segmi yeḥrec, yessuref ar tiṭ yeqqim. Ataya izirdi, iserreḥ-d i yiman-is la d-ileḥḥu. Ini-as nekkini ad ččeɣ taɣzalt. Uccen ad as-nefk aru, a keččini tesɛiḍ lqiyada, keččini si berkat. Ifren lbunya, yewwet-it, yiwet-it kan. Teẓram neɣ ala, qqimen, yiwen da ihettet, wagi yeṭṭes, la ttṛajun, teẓram neɣ ala, terwi. Yedduqes-d yizem-nni. Aql-aɣ ad ferqen ṣṣyada-nni. A mmi Mḥemmed, arwaḥ da! Amek ara nferq ṣṣyada-nni? Tekfa leḥraca-nni, ad t-id-ijaweb. Yenna-yas, lukan mačči d lbunya-k i ijehden, wellah ar nessen ad awiɣ yid-k amur-iw. Ay nuzzel deg iɣeẓrawen nettṣeggid akken si zik, yugad-ik wul-iw. Fkiɣ-ak-ten akk, awi-ten, tarwiḥt ad tt-ḥudden, ẓriɣ izirdi s wallen-iw. Ilaq daɣ ad t-id-ijaweb. Yenna-yas, i tessneḍ ar d ad tferqeḍ, wissen kan d anwa k-yemlan. Yenna-yas, uccanen-nni zik ḥercen, asmi ara ten-ččeɣ ad tḥadreḍ ad tettekkiḍ deg kerciwen. D lɛali. Ad yuɣal wissen ad t-iḥellel. Yenna-as, nniɣ a sidi sselṭan, ma d ak-ɣaḍeɣ. Bezzaf ay ɛetbeɣ, tekki-d si teɣzalt ciṭuḥ. Nekk aql-i bezzaf ḍemɛeɣ, ugadeɣ ad mmteɣ, ul-iw fell-as d amejruḥ, ɣer lɛamma asmi ara ffɣeɣ i wakken ad k-cekkreɣ, aɛebbuḍ n yizem mecṭuḥ. Ay, ad t-id-ijaweb uɣuras. Yenna-yas, ma d aru ad ak-t-fkeɣ, ad k-rnuɣ yid-s inisi. Ad is-tenna nekk kan umi ɛeǧzeɣ, ḥader ad s-tiniḍ d tiḥerci, ma d taɣzalt ad tt-ččeɣ, ad ddiɣ yid-s nekkini. Aya, iḍegger-as at isennanen i ɛemmi Mḥemmed ɣer da, akken ixnunes deg-sen, netta yewweḍ taɣzalt, terɛed teṣḥa, ad ṭṭsen a sidi, armi idduqes-d izirdi. Yexdem akkagi, hatta yufa-d ulac. Aya, yenna-as, kkret ad nebdu tikli. Ruḥen kecmen lɣaba nniḍen, la leḥḥun a sidi. La ṭṭfen tlata iɣersiwen nniḍen. Ad ṭṭfen tasekkurt, awtul, ɛeẓẓi. Yeɛni, uzzlen, bac ṭṭfeḍ, ilaq ad ɛyan. Daɣ d winna yewweḍ isersi anda di aṭaṭina-as ad nesteɛfu. Ad ṭṭsen a sidi, armi d-dduqsen, ay ɣer da. Amek ara nefreq ṣṣyada-agi? Ki lɛada, neɣ uccen iruḥ ɣer da, lɛada iqqim. Ilaq ad t-id-iǧaweb izirdi. Yenna-yas, ad ak-n-ḍelbeɣ ɛeẓẓi, nekk d wuccen ma d aɣ-t-tefkeḍ. Tasekkurt d wewtul i keččini, ḥader kan ad aɣ-tewteḍ. Yenna-as, yak nekkini d izirdi. Yak si zik i yi-tḥeqreḍ. Deg ikermyas ideg nettili, di tyuzaḍ ideg i nṣeffer. Yenna-yas, ur ssimɣur deg uqemmuc-ik a mmi-s n tzirdit, susem! Ɛeẓẓi mačči d amur-ik, ddreɛ yugad-it lexṣem, ad t-nečč akk zdat wallen-ik, ma d rric ar d ad t-ferqen. Ad t-nečč akk zdat wallen-ik, ma d rric ar d ad t-ferqen. Tanemmirt-nwen.